yang mahita. Dami ni di batana sumurung siyan saluhu na roha. Ima na mangaramoti hati-hati do pikiran mo na. Di bagasan Kristus Jesus to hatay. Amen. Dia makadong sa porsiyaon barita na ulit kita ima na tersura di Rombidu 10 ayat 21 ayat 10 todum. Songon bahata ni di bata rakmahita upikisa. Odo tahe di dok talpedo diho hatay di bagasa pamangamu do di bagasa roham do. Saya hata hapur sioni nahubare tahun amin. Ay malu amaho molo di parhatopo pamangami Tuhan Yesus. Di hapur si roham naun di pahi di bata ibana si anak kanamate. Ay rohaido porsia asa tu hatigoran pawanganido makatidakon asa tu haluaon. Adido suratido dang sipelaon nasa na porsia di ibana. Ay dangadong ibar ni jagudi manang cunani ay sa dadutukan di saluna. Now marbasa-basahon siya kamoraon na tu salut akan amadju ibana. Ay maluado ganup na madju guarni Tuhani. Ima sana. Dia udah ngasaha porsiaon adong masada barita namar dong apuda. Dina barita namar dong apuda adong masada keluarga nama say burju martangiang. Setiap sore saya di batu panasida do pertanyaan. Jala masay burju do amatay do inatay do akan akon na ibadah setiap malam dung saya makam malam. Saya di batu pama ima pertanyaan malam di sadatiki martangi yang ma amatay ditanya ko ni mana ma tetanggana ala topet nunga sa taon marsahit alayla swadong di betul rumah sakit aladang adong mencukupi nang sinadongon na dungi hola di Jawa mah dirawat hampir tiap malam itanya kon amat tahun tetangganya ala di bagasa parsahidon alisa detiki Roma boruna namar goar ima si Marta didok si Marta oma tu bapaknya pa setiap ibadah kita tersungguh doa lasrako mengida bapak namar tanyangi ceritanya aku bapak do tetangga tot tulangon namar saiton dia borong itu borongin alahir doa suya apalah iloko manang pangurup yang manang apalah manor uba sehali manang manor bor sakarong piho suya itaroko tu bagas ne tulangon baba hol nama na itaya ko kulas yarong do ya iloko manangaha ninna boro ne ma tu baba ne dungi songon na tarjol mawa baba ne dihata ni boro ne ala ni hatai gabe tubuh maroha tohodo tutu jala ido halak naporse ido benok tema ni mingguta maluado ganup nama jokwar ni Tuhane namar lapata di bagi truputon asa dakola di hata hita maka porsiai Yesus Kristus dakola di hata hita iman akangani hola tangi yang alai ko bekerja jale ko berbuat dong ido na baturun namar huaso jalala naung tatangihon hal naung taulahon jalan naung maringana kita di bagasan ibana marhite tangiang tai ikonong perbuatan ikonong action ikonong pangulahonon marhite tayang te semangat lau petuduhon na tatangihon do taulahon
asa porsia tu Kristus ima na na maka porsia Jesus ima na ujahan na marpakirimo tu haluaw ala ibana do nesong na do ni tuputon di do isi Paulus tu huria Rom asa huria Rom pe ikut di perhatopo do enak ini asa di perhatopo tu huria Rom do di bagasan ngoluna so na pinatol khasning si Paulus tu huria Rom asa dang adong ibar di Yahudi manang cunane ay sada do Tuhan ini saruna naung marbasa-basa usya kamona tu salut akka nama jo ibana jala asa ganup kita mamaluan asa nama jo kuarni Tuhan ini jadi tung masai luar biasa do di pengot kita maka porsia ibana asa molo berengota nani do ning apostol Paulus di son takas do ibana nung amate hita ala ni dusay ala ni pangalahotay danga dong be lapatan na manangisi na bumadua siyan kamatian ni danga dong be manangisi hita na sitong ubayin na roh Kristus gabi jolma gabi sika tarupani danga na ni burjutay danga ni pangalahotay dua taduk dangadong besi pangasahon nota hidup benedo si Paulus ay di tubuh Kristus suhita sian burani patiki dina hona bura ibana homo kopita jadi luar biasa dong hona bura jala gabi tergetung gimana dihau pinar silangi hidup mana tidak di Galatia dulu bu ay sepultuli jadi menarik doi na di Galatia dulu sepultuli ay dang terbaik colma be malua sian uhumat ala ni pangalawe ngoy komate alay luar biasa dong songon nedok ni si Bapak Gereja Agustinus manusia tidak bersandar pada diri sendiri melainkan pada imannya hidup baina holas sada do dalam laho manggati humi ima di batas diri ibana nang tua jala ibana nang ro jala ibana do imana tahapur sei mamitori ngulutta jadi cutu arung teh hilalar pani alane pabainan do alani pangulahono alai hapor syaum sian tabiki ada aro kita langsung be namangida Jesus alai alata hapor syai tarengo tu Jesus i dangan ni parbaina tuatta basa do dangan lani malotta alai cukup do hita diajak si Paulus ima asa porsyam jadi song dia mahita babua kon tarengo tu Jesus di bagasan ngulu ni jolma na di portibion na perpurima na indohono na tuita ima haluau na pinasa ni debata sarupa tu si di jolma marhiti Jesus asa marhiti haluau na pinatupani debata dang adok sada jolma manang ugamo na bui maklim haluau ni dinasida manang hola tu dirina ala yang haluau ni di pasa debata bersifat universal duin persoalan merespodo do persoalan ima porsia jadi ido nabagas haluau ni dada hol sekedar rutinitas alai pangulahonon alai kun ulahonot ta ay mangulahon nadinggan manang patik ima songon perbuni ha porsia tadi kita dan hala naung porsia di Jesus ikon buitun di batu buhon dakola di pamangan alai dohon ma di parulaon ala taha porsia ido di batado unok ni ugamotta di batado i masih sobota jala hola di batado si hapor siata jadi hapor ini do nato makas mana dari bata dada parminotoan dalalani akal manangalani malo-malo ale marhiti hapor siatu Jesus gabe di putori meta manang dibenarkan jala nungi pitori hita ima dada be ala ni tabai ni ala nunga takas be tahilala holong nai jala asamanat tita terlumowi ma maniup ibana malua do ganup nama cu guarni tuhani ima temani minggu taatong setikion asa tumanat mahitan na yang manian sien nasaro hatta tadok hata ima ata hangulua ni mana hata hapur sioni dakolan sepikiran dada holan hapala sabingi setarok ganup ari minggu manang siti arong ibadah dada holan rutinitas
rupani hata hapor sini alai asa jupang di pangatusyan nasi tong asa jupang ima panadota marhite marwaso do saluna hapor ni moro di hangulun ido nang berkota jadi songoni manang dihita hapor siaw tanah medi ikumarwasa dui jala ikut teri datakas nang tahanguluhon ido halak na di bagasan hapor ni atau ngunung be halak na pinaluan hita tatiyo ma Jesus jala tahanguluhon tong mahita nakangani mardogan di bagasan hati koran do takasma iya Jesus nang ro tu portivion ima pada meo kita dohot amai amen muliate mari holi Tuhan ni bata ni palaso kami Tuhan marpiki cala maka tidak kon hatam nabedi muliate mari amen.